Munini wa Rais Rigathi Gachagua naugite werune ni batiganite na siasa cia Meru na nandi ni kagita ka Ameru na atongeria ba Meru bobongwa kuuga na kuthithia buria bakwenda. Akiaria ari ntere cia Kaelo, Gachagua augite Ameru nibo bakumenya kiria bakwenda, untu buria butumite mwingi juria jugukari mucemanione juu kugwirirwa bunene. Netite na mbere na gukatha na gucokeria nkatho aminista baria ni Professor Kithure Kindiki na wa urimi Mithika Linturi, akiuga ni baritite ngugi kwoneka nthigurune. Nkuruki ni kwonekanire werune ati ngavana Kawira Mwangaza atikinyire mucemanione juu. Nicole Chabari katwambiririe cio. Mambo ya unity ya Meru, hao viongozi wamekuja kwangu, tumeongea. Nimeongea na Governor Kawira. Nimeongea na Deputy Governor. His Excellency the Deputy President alinipigia simu kuniulizia hali. Akaniambia, "Ndugu yangu, ugua pole." Akaniambia, "Mulete amani katika kaunti yetu ya Meru, kwa sababu mimi ni mmoja wa kijana ama elder wa Meru County." Nilikwambia hii maneno ya siasa, hapana chukua very seriously. Ati ukishtuliwa kidogo unalala hospitali, wachana na hiyo maneno. Wewe simama. Don't, unakuwa. Sisi ile tulipitia saa hii tungekuwa tumekufa. Lakini sisi ni chuma. Sisi tulikuwa tunafungiwa Friday mpaka Monday, tunatoka, tunaendelea. Sasa wewe mmekosana kidogo na gavana, hospitali. Wewe tulia. Tulia, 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 tulia. Na nyuma ya munini uyu wa rais itwe Rigathi Gachagua kuuga ati narikitie kwaraniria na ngavana Kawira Mwangaza na munini wake Mutuma M'Ethingia, Amiru baba kwi kanisani ino ya Kaelo Methodist banyirirwa inkoro ciao. Wirigiro babo kuri mbere ya kila muntu ni kwigua bura mutongeria uju Rigathi Gachagua barikitie kwaraniria na bairi baba, kana wethirwa ibagutiganiria Amiru ithiria thina ciao yongwa. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na wao viongozi na tumekubaliana. Hii ni shida ya Meru. So, so, asante. So, sawa, viongozi, watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Kwa hivyo, sisi, mimi ningetaka kuomba gavana, deputy governor, senator Mithika Linturi, watu ya kanisa, mketi and decide what is good for Meru. Gikeno gikigwikana kanisani ino nyuma ya Rigathi Gachagua gutumiria ati uma ibatiganiritie nteto cia Miru ithirwa gikimiru, na indi auria Amiru nabo na atongeria bonthe bagwatanire gutigira thina ino ni kuthira abure mpwi, nikenda Miru ithi na mbere na kwona maendeleo, nontu Miru ni imwe ya kaunti iria iringithikite muno na ikwenda maendeleo kuma kiri thirikari ya Ruto. Mjue, hii Meru is very important to President William Ruto and I. Bila ya kura ya Wameru, rais na mimi hatungekuwa kwa ofisi. Na sisi tungetaka kusema, Meru ikikosa maendeleo, rais na mimi tutahuzunika sana. Na kwa hivyo mimi naomba nyinyi, naomba nyinyi, nyinyi ni viongozi, muongee na watu ya kanisa, mketi, please, mkubaliane how to rudisha Meru temperatures chini na tusipate aibu nikiwa mtoto wa Meru, kwa sababu ile maneno naendelea huko, hata mimi nashindwa kuongea kwa mikutano. Please, my dear brothers and sisters, the county of my mother, please, let's look for peace and development for this county. I plead with you. Rigathi Gachagua nakathite maminista abairi ba kuuma nteere ino cia Meru na Tharaka Nithi, ario Professor Kithure Kindiki na Mithika Linturi nontu bwa ngugi yao iria bathiite na mbere na kuruta na iria ituikite kionaniria kiega mono kiri thirikari yonthe ya Ruto. I am very proud of Professor Kithure Kindiki as our son here in the mountain. The same way I'm proud of Mithika Linturi. They have not disappointed me and the region. They are performing very well na tunafurahi sana. Huyu waziri Mithika Linturi nimpongeze kwa sababu ametutia heshima kama jamii. Katika mawaziri wanafanyia sisi kazi, ako pale mbele. Mambo ya mbolea, Linturi amepanga mzuri. Mambo ya majani chai tumepanga. Kuma kanisani ya Methodist ya Kaelo, nteere cia Igembe North, Peter Nicholas Chabari.